Malɛ, malɛ. Bia pälikä. Duɔ̱ɔ̱r ti mi nuɛɛn thi̱n. Cä lɛ kui̱c phone mɛ yɛ lɛ tuɔɔk lɛ network di lɛ jiɛk ɔ. Kä tëëkɛ ŋa̱t, tëëkɛ wifi la puɔ̱ny dɔ̱ kärɔadɛ phone. Malɛ. Mi liŋ yɛn i̱ da̱ŋ thiec ti ci ben dee yɛn moc kɛ tham. Ya, dee yɛn moc kɛ tham. Nɛn liɛŋ la wä nyoth jɛ liɛŋ kä ŋä. But in tämɛ cɛ ku wee cɔt. Dee ran ni tueny yɛ dee ɣän, thank you, thank you. Ji̱ ram mi ciɛ tuany kɛ ɣän ciɛ na ciɛn kɛ guec guec ni number. Thank you a lot. Thank you. Thank you, Tisa. Thank you. Ci lɔcdä cɛ tɛth thia̱a̱ŋ ŋa̱c in wä liŋ yɛn a. Ani a jɛn cɛ gɔaa ci lɔcna tɛth. Ala ɣän, yɛn i̱ di diaal ti wee ben ti bia jiäkni ŋä thi̱n. Ala video di nɛmɛ. Latdɛ ni jɛ kä ram mi ci tɛr ro̱o̱l ɛmɛ kä wac wäl te kɔn thi̱nɛ. An malɛ, malɛ mi gɔaa, malɛ mi di̱i̱t. Cia thiaŋ kä mal yɛn i̱ diaal ɔ tɔ̱. Kä ji̱ Africa cia niɛn kä mal. An malɛ Nuɛri diaal around the world. Kä malɛ ji̱ Nathir. Mal mi di̱i̱t. Ya. Cä yɛ thiec kɛ mal kɛn thiaŋ ɛmɛ yɛn i̱ da̱ŋ wäl ɔ tɔ̱ ɣän malɛ. Malɛ mi gɔaa tekɛ thi̱n mɛ yɛn i̱ din tekɛ Europe ɣän i̱ run waŋ kä yɛ. Ɣän i̱ cia bakɛ mal. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ yɛn gaat kä malɛ nyi̱di. Ɣän amɛ bi wä kä bä wä rɛy ruac mɛ ma lat mɛ. Ca lar ɛn wä nɛnɛ ram ruac ɛ jɛ nanɛ. Kan ciötdä kan ɛ gɔaa nhial guamɔ. But bɛ video dä bɛ wä jek. Kɔn ruacɛ jɛ. Ruacɛ la ɣöö cärɛ mi ciɛ video ni tëë ci nɛy kɛ lat pan cɛ kɛ jek. Ala ɣöö lätdɛ locɛ ni nɛy. Kɔn nɛy te ruac. Gan Makanɛ ni Ka̱ŋ. Ɛn ciötdä cɔal ɣä Rebecca Nyikiɛɛr Riɛk Dhɛɛŋ. Ɛn nyi Cieŋ Kuek. Kä ɛn kuäär Cieŋ Kuek. La kɔn ruac kɔn ji̱. Ni kɛ tuk day one ɛ tuɔɔk riɛk dhɔran. La kɔn ruac kɛ ji̱, la ni ruac kɛ ji̱, la wu. Ciɛn bi la kuɛn ni te la ni ruac kɛ ciɛn bi la kuɛn ni te la kɔn ka lat. Ko duɔr guɛ jɛ cɛ nuɛn cɛ rɛ ni weth Cieŋ Kuek. Te ni ti duɔth kɛ jɛ ti nhɔk kɛ jɛ. Kɛ ni ti dɔŋ ciɛ bi nhɔk. Ala liɛŋ a go̱o̱l. Tëëkɛ ram mi liŋ jɛ gɔaa kä jɛ. Kä ram mi liŋ jɛ cɛ gɔaa kä jɛ. Ciɛ ɣän puɔ̱nydä dee lar ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth di. Tëëkɛ ka̱ŋ la Nuääri ja lar ŋak ciɛ luɔt kä yat. Ciɛ luɔt kä yat. Bi liŋ li̱th lar in wä nɛnɛ ciɛ pul. Jɛn a lar jɛ ci lɔcdä tɛth. Ɛmɛn ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ. Kɛ riet tëë ci nɛy kɛ lat pan kɛ kui̱du. Kɔn nyi̱di tëë ci bä raar. Ci nɛy kɛ lɛ wä jiäk mɛ kueth ɛn däär di̱i̱t mi. Ɛ jɛn a lar ɛ jɛ ci lɔcdä cɛ tɛth. Ko kɔn ni tëë ci ruac cakɔ rɔ jakä mi la ka̱ŋ kɛ i̱ lɔth can wuɔ̱ɔ̱r. But ci ni rɔɔdɛ bi kulɛ lar kɛ kɔn lath can wuɔ̱ɔ̱r i̱ ko ɛmɛ naŋ ni rɛy ruac. Tuɔɔk thar i̱ ji̱n. Kɛ ki̱n nɛy la thuɔ̱k. Cakɔ ruac ala ɣöö ci nɛy buɔth. Ala ciöt ti guic duɔ̱ɔ̱p kä ci nɛy duɔ̱ɔ̱p ɛn jäl kɛ ji̱ ci nɛy guic. Kɔn jäl nɛy rɛy muɔ̱th. Ci nɛy rɔ wä to̱r rɛy kuɔɔkä. Mi ken nɛy nɛn kɔn nɛy tëë ci ruac. Ruac mɛ, ruac mɛ dan in ci lat cä liŋ. Cɛ rɛy video, cɛ rɛy ŋa̱t kä cɛ rɛy Facebook kä cɛ thiäŋ. Mɛn ɣän cɛ share kä rɛw kɛ Facebook ni kä da̱rɛ wä. Tëëkɛ wäni ti go̱o̱r ti bä, ti go̱o̱r bä nyuɔ̱th guamɛ. Ruac ɛn mɛ dui lɔcdä. Bä nyuɔ̱th guamɛ. Bä go̱o̱r bä nyuɔ̱th in mɛn ruac lɔk lɔcdä. Bä kul wä rɛy ruac näkä. Kiɛ cɛ tɛt i̱ cärɛ mi cä ciɛrɛ nɛn mi cä duɔl thilɛ. Ca delete in ŋa̱t. Cärɛ mi cä ciɛrɛ. Ci riɛk rɔɔdɛ kɛl. Liɛp aŋa yɛn ciɛ marä. Mi gɔ̱r raan liɛŋ a lip. Kä mi ci raan liɛŋ go̱o̱r bä derɛ lɛ wä jäŋni walɛ. Ŋot ɛ the same parä. Patalä. Brother gan ma kanɔ. Ala ni tëë ruac pan tëë cä ŋa̱c. Kɔn nyit tëë ruac. Ɣän ci wä ruac, cä wä ruac kɛ kamdun yɛn a Gatluak Lew kɛ warɛgak wa ci gɔ̱r ci i̱ cɔl. Kɛ ɣöö ɣän ka̱n a ŋa̱c i̱ ji̱ raan a i̱ ɣöö I'm feel very sorry. Kɛ ruac in cä kuɛn kamdun yɛn a Gatluak Lew. Kɛ video di ja̱a̱ŋ gua̱a̱ mɔ ciɛn a bi cuth ciɛ video gat a kui̱ ruac. Cä feel sorry. Kɛ ɣöö di ko̱r mëëdan ɛ tɛɛr yɛn kä Nathir. Kuany kɛ yɛ ala kua̱r White Army. Ca yɛ kuany ala kua̱r IO. Mɛ mëë la kɔn ruac. Ni ɛmɛ nyieeny kɛ yɛ kä Nathɛr cia nyieeny tɛɛr yɛn ko̱r ɣa̱c ɣöö ci kulɛ ben jɔɔc thokdu walɛ. Lo̱k yɛn ni mi lat kɛ yɛ jiäk a dee kumɛ South Sudan. A jɛn ɛ naŋ i̱ kä ɣöö nɛnɛ bia nyieeny kɛ kumɛ South Sudan. Ɛ bi gaat kɔn ti ŋuan ti kɔn bikɛ jiɛn in ku lut ram ɛ kula kuäärun ɛ kul guɔ̱r. Ɛ ciaŋ mi jiääk mi ca lät kä kɔn. Ko̱r dee jɛ cia thiec dee ben dee wec. Ciɛ jɛn ɛ ca kam jɛ. Ko̱r duŋ mi jɛn ɛ ca kam yɛ bä. Diɛ wä jɛ niɛn yɛn cia dee nyieeny kɛ kumɛ South Sudan atäm. Kä duŋ mi ci wut ɛmɛ cɔal i̱ Kɔaŋ Col ɛ cɛ lat kɛ wee yɛ la kuɛɛni jɛ kɛ jɛ. Ɛ cɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɔn ben kä Nathɛr bɛ ruac kɛ yɛ yɛn gaat Nathɛr. Ɛn ɣöö dëëc ba gɛr ba yɛ nöŋ dëëc mi dɔ̱ŋ. Diɛ wä jɛ thilɛ ko̱r mi dee tuɔɔk dhɔran walɛ. Gaat kɔn i̱ ci thuɔ̱k wi̱i̱ ya̱r a diw cikɛ dee li̱w. Mɛn kua̱l a bɛl a Kɔaŋ Col ɣöö mi ŋäc yɛ ca i̱ kuany ala kuɔr kä ca lar ba dic ba gɛr. Der yɛ go̱o̱r kɛ gaat dhɔran kɛ di̱tkiɛn. Ɛn tämɛ cɛ kulɛ jɔɔc ɛn ɛ däk dhɔran kä Nathɛr. Gul a ɣöö tɛɛr yɛn ko̱r ɣa̱c ɣöö cia gul tɛɛr ɣöö tëë ti jiäk ti ci kumɛ South Sudan kɛ lät kä yɛ. Cɛ jɔɔc thokdu walɛ. Ɛ jɛn ɛn kul lueek nɛy ɛn ɣöö cuarɛ kamda cuarɛ däk yɛn Gatluak Lɛw. Ɛ kɔn ɛ Gatluak Lɛw. Ɔ, cɛ luny jɔk. Ɣän mɛ ruacɛ ji̱ mɛ. Kɔn i̱ ti ciɛ puɔ̱nydä ɣän nyi Kiir rik. Kiir raradiɛn a ci te kä ɣa̱c ɣöö dee lar i̱ ci nɛy ci puul. Kɔ̱kiɛn nɛy la thuɔ̱k. Ki̱n nɛy la thuɔ̱k ɣöö ji̱n i̱ ji̱n raan i̱ yɛn kɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ti tɛɛr kɔn i̱ ko̱r ɣa̱c ɣöö. A jɛn ɛ ruac kɛn i̱ pan ɣöö nɛnɛ kɔn dɔ̱ŋ ciɔal kɛn i̱ ji̱ wa i̱ pɛl ba i̱ naŋ ɛ kumɛ. Kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛn ji̱ ɣa̱c ji̱ thil kɛ different. Bi jɛ kä video dä mëë cä ruac pan kä diɛw jɛ ciɛ liŋ jɛn kulɛ tɛɛ laat ɛn kɔn ti kuɛnɛ. Kɔn brother. Ci Kuoth dhɔaaran bä cɛ mi gɔaa la̱t. Cɛ ji̱ nööŋ raar kɛ pilandun ɛn te yɛn thi̱n. Cɛ i̱ ben nyuɔ̱th nɛy kɔn i̱ tin ka̱n la thuɔ̱k. Cɛ ji̱ nyuɔ̱th nɛy. Cieŋ ni mɔ kunɛ i̱ piël ciɛ mɔ. Kɛ ɣöö cakɛ rɔ wä yuɔr kamdun yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. But te duer kɛ ji̱. Ci duer te nɛy. Kɛ ɣöö cieŋ ɛ pan mi ciɛ lar ɛn ɣöö kɔn gaat Nathɛr. Tɛn nɛy ni kumɛ ɣa̱c ɣöö dee nɛy cu biɛt. Thilɛ mi dee nɛy la lat ɛ mi jiäk raan ɛ wi̱i̱ kɔɔrun ɛ cɛ jiäk bɛ loc kä ɣa̱c ɣöö. Kä dee raan cu lät kä ɣa̱c ɣöö la ɣöö ŋäcɛ jɛ yiëë raan ɣa̱c ɣöö. Ɛn tämɛ ci rɔ bä la nɛy today. Ɛn ɣöö ji̱ raan ɣa̱c ɣöö. It's very shame, brother. Kɛ community kɛn ɛ kum tekɛ kɛ different. Mi pilandun mi cia lat mëë dan yɛn a Gatluak Lɛw. Ɛn ɣöö community Nathɛr i̱ bi nɛy naŋ kä ɣa̱c ɣöö ba dee ɣa̱c ca lar. Kɛn thuɔ̱k riɛk dhɔran. Riɛk in te dhɔran kɛn thuɔ̱k. Ŋot thi̱n. But gaat tin kɔn kɛl kɛl i̱ ci duɔth. Bi gatku wä lar jɛn i̱ ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ mi go̱o̱rkɛ ba la̱t kä Nathɛr bɛ ku wä lar jɛn i̱ bɛ wä la jɛn. Kuɔn tämɛ ram mi a kui̱cini cɛ bidio du nɛn tämɛ. Kɛ ɣöö bidio du nɔmɔ ca ciɛrɛ ni ti ŋuan alɔŋ alɔŋ. Mani ɛn kɛn gaat kɔn diaal diɛwɛ jɛ bɛ kɛn jak. Ɛn tämɛ this time diɛwɛ jɛ ɛn bi ku guɔ̱ɔ̱r ram mi te kä ɣa̱c ɣöö kɛ ɣöö ji̱n ci kua commander ɣa̱c ɣöö ci lɛl a commander. White Army. Kɔn i̱ ti ci te kä ɣa̱c ɣöö ti. Mi ca community Nathɛr kɛɛliw mi ca ɣöth kä ɣa̱c ɣöö. Kä bi ram mi ci te kä ɣa̱c ɣöö ɛn bɛ ku nyuur. Bi ram mi te kä ɣa̱c ɣöö bɛ ji̱ ku guɔ̱ɔ̱r. Ba dee jiökni ji̱ thori. Kɛ kui̱da kɔn nyit tëë ci ruac pan. Dɔ̱ŋ cia bi la da̱k yɛn a Gat Lual Lɛw kɛ duunda. Kɛ ci ben kä media tämɛ ci Gat Lual Lɛw ci i̱ liŋ kiɛ te yɛn gua̱a̱k kɛɛl gua̱a̱dun te yin thi̱n ɔ. Ciɛ bä la nɛy. Ɣän ciek ɛmɛ. Jianɛ kä ɣa̱c ɣöö ni kɛ 2018. Tiɛmɛ naŋä kä nyin ɣa̱c ɣöö. Te kɛ di ni ɛmɛ kun a nuɛɛnɛ ka̱n mëë bɛ raar ɣa̱c ɣöö. Thilɛ mi naŋä thi̱n. Bat jɛn ɣöö gaat dhɔaaran. Bikɛ ku li̱w kɛ mi ŋäc kɛnɛ mi cia dol. Kä ci nɛy ɛ ŋa̱c kɔn duɔth nath kɔŋ a ti̱i̱t ka̱n la lär ti kɛ community Nathɛr ca kap kä ɣa̱c ɣöö ca community ɣa̱c ɣöö. Kɔn ŋäc ni ɣöö wec kɛnɛ kumɛ tekɛ kɛ different. Mëë lär ni kɛ ji̱ kɛɛl. Yɛn ma ro̱o̱m. Lär ni la ɣöö kɔn ni kɛ yɛn gaatkɔ. Ji̱ ram ɔ, ciɛn liŋ ama latdi. Ala tɛ̈k ni kun bä kɛ wä jiäk jɔk ni walɛ mi ti mi bi kɔn wä nyɔk a naŋ thi̱n banɛ la wä latdi yɔk kɛ tɛ̈k. Mi ti kɛ mi dueer. Ɣän dee ji̱ jiök bidio ri ni mɛ ci bi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Jiök ni ji̱ gan ma kanɛ. Ci nɛy luɔt jiath. Ci nɛy naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ken nɛy ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ wä nɛy ni. Kɔn mɛ te nɛy kä North America gua̱a̱mɛ. Ci nɛy te kä ɣa̱c ɣöö kɔn diaal. Mëë dan ɛ wä na thi̱n ɛn kumɛ ɣa̱c ɣöö. Ratdiɛn ken ɛ jek wëë kä politic. Wä na kɛ ɣöö tɛɛrkɛ ni duŋ nuäärä kɛ nuäärä kɔn tëë ca näk. Ɛn tämɛ kɛ ɣöö cia raan kumɛ. Diɛ wä jɛ. Ɛn banɛ nyɔk ɛ lat. Kɛ ɣöö mi tëë kɛ White Army mi bi jal bia ni nyuɔ̱th kuäär White Army kɛ ɣöö ji̱n cia kuäär kumɛ. Kiɛ bi nɛy kuɔ pa̱ny kɛ wecda kɛ ɣöö ci nɛy bi lɛ te kɔɔru bä. Bi nɛy ilɛ go̱r ruac nɛy kɛ ji̱. Bikɛ kua̱n nɛy ti ciɛ jek tɔ ci ram i̱ ciɛ jek bɛ community dɛ. I̱ bɛ kap kä ɣa̱c ɣöö bɛ wä jal kɔɔru. Yɛn ɛ jɛ. Kä mi ɛ community Nathɛr ca kap kɛ liwä. Kä ram mi lo̱k jɛ ɣöö bɛ wä kä ɣa̱c ɣöö bɛ jiɛn kä community Nathɛr. Bɛ lɛ lip cäŋ ɛn ca ram mi dɔ̱ŋ mi bi na ben ja tekä level Nathɛr bɛ lɛ wä luny thi̱n. Kɔn dhɔr thil ram bänyɛ piny dhɔran kɔn diaal. But mi ya mat ɛn ɛ diaal ci na bi riɛr mi ci ɛ go̱o̱r bi nyuuth dhɔru. Cieŋ ɛn ci mɛn ci ram mi cuŋ kä level Nathɛr ci luny jɔk. Ko̱ diɛ wä jɛ mi cia mat mäni ɛn kɛ nɛy te te ro̱o̱l ɛmɛ. Cia mat mäni ɛn yɛn kua̱r ro̱o̱l ɛmɛ, but cia go̱r bia la̱t nɛy. Mɛn te thi̱n ɣöö ci Kuoth dhɔaaran ciɛ no̱o̱ŋ nhial. Cɛ nööŋ nhial cɛ ben nyuɔ̱th nɛy kɔn nɛy dɔ̱ŋ kɔŋ tin thilɛ mi nɛn nɛy. A jɛn a nööŋ ji̱ kɛ ɣöö kɔn thilɛ duer mi ci nɛy la rɛy dhɔran. Duer ɣöö min cia kulɛ lät kä nɛy. Kɛ ɣöö cieŋ ji̱ kɛ raan ɛn tämɛ kumɛ North ɛ ŋa̱t kä. Ɛ kumɛ South Sudan dee raan näk. Kɛ ruacni tëë la ni ka lat kä ɣöö gaŋ ni ni dhɔra ci ni gaŋ ni ɣa̱c ɣöö. Ruacni ciɛ puɔ̱ny ni nyi Kiir ɛmɛ la ruac ɛ ci dhɔra cɛ dak. Ni cäŋ ëë ci riɛk mɔ tuɔɔk la ni tekä lany ni cäŋ niɛn cakɔ cakɔ kä päl mäni mi ciɛn täämɛ. Ɛ ni niɛn kä duɔli. Kɛ ɣöö ɛŋu bi gaat dhɔaarä mɔ bikɛ tɛkɔ. Diɛwɛ jɛ ci nɛy dee wä niɛn nyuurä kɛ duŋ nuɔrä kɛ liw kɔn kärɔ. Dee nɛy lat kɛ läni mi lat kɛ jɛ nuɔrä diaal kɛ jɛ. Ci nɛy niɛn dee päl yiëmɔ ci nɛy niɛn päl lɔ ci cieŋ cɛ dak. Ala ji̱ Jubä. Cikɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ brother walɛ. Cikɛ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱i̱t alɔŋ. Kɛ kɔn mëëdan wi̱i̱ nɛy ca cam ni näk gul nɛy kui̱c in ɣöö nɛy nak kɛ dhɔran nak jɛ kɛ ɣöö i̱ tëë tetdä ɣa̱c ɣöö i̱ yɛn kɛ yɛn kua̱r kɛ yɛn kua̱r ɣa̱c ɣöö. Wi̱i̱ nɛy i̱ nak kɛ caapni ti thim a ŋäc kɛn. Cia nɛy ci nɛy tɔ̱ cikɛ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cieŋ lɛ̈ɛ̈l ɛ cuɔth ɛ bidio du. Tɛn nɛy ti ciɛ theep. Ti ci ji̱ Jubɛ cikɛ moc kɛ gua̱a̱th. Mi cieŋ lɛ̈ɛ̈l ɛ däk in dhɔran ɛ ba däk. Thilɛ ram bi ruac jɔɔdɛ kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tɔkɔ. Ba lar i̱ nyieny ni kumä kɛnɛ kumä. Ci nyieny ni caapni kɛnɛ caapni. Kɛ ɣöö ji̱n kunɛ i̱ complain. Ala ɣöö puɔ̱nydu. A ji̱n ram mi la raan wec. Mi jäl yɛn kɛɛl yɛn ŋuɛ̈ni ti gaŋ ni gaatkun. Kɛnɛ mänkun, kɛ manikun, kɛ guanikun. Ɛn täämɛ cɛ ben tään. Ala wi̱i̱ ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö kɔn duɔ̱ɔ̱r mi ca nööŋ rɛy buɔyä ya ben ko̱th nhial. Ba bɛ la nhial ŋa̱cä jɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ yɔc yɛn diaal bia liŋ i̱ tëë riɛk di̱t i̱ ci nyi Kiir ɔ la̱t. Kä riɛk ciɛ lät ɣän. Kɛ ɣöö ŋän ciɛn mac ɛ kuɔthä. Mac mi ciɛ ka̱n ciɛ dɔp ɛ kuiy. Banɛ kulɛ ben dɔp ɛ di̱t kɛɛl kɔn ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci rɔɔdu ben yuɔr wi̱c caarä mi ji̱n banɛ lat kɛ mäth mäth thilɛ riɛk. But mi ci rɔɔdu ben yuɔr wi̱c caarä bi pol ɔ. Kɛ ɣöö min ci lɛl ji̱n gan ma kanɛ guic ji̱n ɣöö gak kɛ nɛy. I̱ ci nɛy kamdun yar yɛn ɛ gal wa lɛw. Kä ji̱n ci nɛy yɔ̱c taar ɛmɔ kɔn duɔth nath kɔŋ ti. A dee jiɔkni ji̱ a mama mual diaal thok ɛnan ci na lueek ɣöö nɛnɛ thil ram dee ruac. Ɛ ji̱n yɛ cɛy-tan kɔn ci kɔn cɛy-tan bia dɛp. Ma wä kɔn duel Kuɔth, wä kɔn duel Kuɔth kɛ ɣöö banɛ pay kɛ jɛn cɛy-tan. Ciɛ bi ɣa̱ law. Kɛ ɣöö duŋ mi cɛy-tan ɛ la̱t kɛ jɛ kɛ accident in video dan ciɛ ca delete. Gan ma kanɛ kuäär ëë wut. Ciɛ gan ma tɔt ëë wut mi di̱i̱t. Mi lätdɛ duɔ̱ɔ̱r lätdɛ jɛ cɛ nyuur ɛ cɛ decide. Ɛn ma ruacɛ mɛn ta̱a̱ cä decide mi tiɛ mi jiɛ mi wa lat gua̱a̱mɔ ɣän responsible kɛ jɛ. Puɔ̱nydɛ kuäär mi la kuäär mi ci rɔɔdɛ jek mi la kuäär wec. Ɛn tämɛ cɛ kulɛ tään la kuäär ɣa̱c ɣöö. Ciɛn dee pal wä ŋa̱cä jɛ cia bi nhɔk yɛn ji̱ Nathɛr wen, I don't care kɛ nyin kä bä cia kɛ nhɔk kɛ ram mi la thuɔk ca ja nhɔkɛ. But bä kui̱dä lat. Kɛ my brother thiɛ mi bi ni nyɔk kɔn mat kɔn jɛ. Kɛ ɣän ciɛ ŋä ran a ɣöö cɛ bi wä ruac kɛ kuäär wa a ɣöö. Bä ruac kɛ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ ray. A ɣän leader. Tin la̱t kɛ kä Nathɛr Ɛ ram kɛl thi̱n. Kɔn kuäär community ɛ cieŋ kuek. Mi ca ni puul ɛ kuäär mi ciɛ kɔ. Cɛ bä ruac gua̱a̱mɛ kä media ciɛn a dee pal wä. Lo̱k yɛn ɛ kiɛ nhɔk yɛn ɛ mi go̱o̱ri yɛ. Min dee ku la̱ri brother. Ciɛ lat ci ti ŋuan ci kä kuɛn. Ci wä guuni kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ lar kɔn rɛy dhɔaar a cikɛ kɔn i̱ ti la thiay. Kɛ kɔn i̱ ti la jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Ciɛn dee mɛ thiay a ɣöö mɛ ciɛn dee mɛ ba̱ny piny. But ɛn bi kulɛ rɔ ma̱a̱ny. Mëë dan i̱ ruac kɔn kä Nathɛr kɛ pay diɔ̱k. Before ken ma rom ken i̱ yiɛn. Bä yɛn ala kua̱r White Army. Cia bä ala kua̱r White Army. Mi ciɛ kulɛ kui̱c in ɣöö nɛnɛ. Ceri kɛ ram ci thiac mi ci duɔ̱ɔ̱r ba̱ny piny kɛ ɣöö White Army ciɛ ba̱ny piny in tämɛ ci wä kä ɣa̱c ɣöö. Kɛ ɣöö ciɛ lar i̱ ko̱r tɛɛr yɛn kɛɛl yɛn Gat Lual Lɛw, Gat Lual Lɛw wä raan kumä. Mi ciɛ kulɛ kui̱c i̱ cikɛ moc kɛ riɛk mäni a ɣa̱c ɣöö ɛn gak jɛ män tämɛ ma kuäär yɛn ma yian kɛ jɛ ma yian jɛ thil mi cɛ lɛl. Ci kuäärun ciɛ moc kɛ problem. Mi ciɛ kui̱c ɛn ɣöö mac brother i̱ ciɛ bä dɔp kä media di̱t. Ci kuäärun ciɛ moc kɛ problem. Kɔn Gat Lual Lɛw kuanyɛ Riɛk Macar kä Nathɛr. Ala ɣöö ɛ Nathɛr a wec ëë ca ka̱m Riɛk Macar ɛ kumɛ South Sudan. Wut i̱ cɔal i̱ Salva. Cieŋ ëë tɛɛr kɛ ko̱r kä Nathɛr ɛ kɛn i̱ ci nɛy te thi̱n. Mëëdan la lueek kɛn i̱ yɛ. Ɛn tämɛ ci Riɛk ciɛ ben ka̱n ciɛ kap wi̱i̱diɛn. Kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ ɣöö lar kɛn ŋɛɛ tekɛ pi̱i̱th ɛmä walɛ. Kä ciɛ bɛ lar ɛ ko̱r tɛn ɛ yɛ kɛɛl kɔn Gat Lual Lɛw ɛ yɛn kɛ yɛn däk ɛ la kɔn kɔn ɛ tëë ruac. Kɛ kɔn däk yɛ tɔ. Ci nɛy ro̱ŋ kɛ ɣöö bakɛ cuɔth kamdun. Yɛth ci nɛy dee cuɔth kamdun kɛ ɣöö ala politicdun mi wëë kɛɛl gɔaaɛ, but ki̱ni nɛy la la̱r, ki̱ni nɛy la thuɔ̱k. Kɔn mëë ruac nɛy diɛɛr nɛy kɛ ɣöö nɛ ɛ kɔn kuäär gan kɔ. Ba dämaarä mi tɔt mi ci nɛy lät kä mi gɔaa. Ba nyäk. Brother ji̱ ɣa̱c ɣöö te ci ji̱ wä nööŋ tɔ. Ala dun mëë gɔaa yɛ ci lät kä dhɔran. Ci kɛn ɛ damage. Kɛ ji̱n ci mëë ca tuɔk ɛ dämuɔɔr ciɛ lɔ pɔr pi̱i̱l ni ɛ kɔn kun ɛ pɔr rɔt kɛ ji̱. Ka̱ŋ thia̱ŋ ni ɣöö ciɛ ci nɛ ciöl duɔl. Thia̱ŋ ni ɣöö ciɛ ci nɛ ciöl duɔl gan ma kanɛ. Kɔn nyit tëë ci ruac kɛ kui̱du la ɣöö ɣɔr ni yi. Ɛ kɛ ɣöö ci nɛ yɛ go̱r tëë riɛk mi bi jiäk. Rɛy dhɔaran ci nɛ ben tään ala ɣöö kɛ kɔn enemy ni kä ji̱. Brother dhɔaran thilɛ mi go̱o̱r ni thi̱n. Ciɛ puɔ̱ny ni myself go̱o̱r ni ɣöö ba lar dhɔra gɔaa ɣee ti na nyuur a gɔaa. Ma la ni lät kɔ a päl la bi niɛn nyuur bi bä lät. Bi rɔɔdu ben cöl ni duɔlɔ. Rol ɛmɛ mɛ te ni thi̱n kä gaat kɔ. Ri̱ny ni gaan kɔ kɛ li̱w tɔ. Te la gaat dämaari kɔ kɛnɛ gaat nyimaari kɔ. Te ni kɛ pɛny ci lɔcda cɛ tɛth. Kɛ gat dämuɔɔr mi ci rɔm a ci gɔ̱a̱r. I̱ bɛ li̱w ci nɛy nhɔk cäŋ ni mɛ la ja la̱r kɛ nɛy yɔ. I̱ ruac yɛn ni kä te yɛn kɛɛl kɛ gaatkun ni kä mi̱th yɛn. Dhɔran mɛ cɛ dak ɣän tämɛ. Ɛn raan lätdɛ ciɛ mal kä duɔ̱ɔ̱r mi te rɛy da̱k nɔmɔ. Mi te ro̱o̱l ɛmɛ. Bikɛ da̱a̱k kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱t. Ti ci tha̱a̱ŋdiɛn ŋuɔ̱k bikɛ luɔ̱l lät ni rɔɔdu kä duɔ̱ɔ̱r. Bikɛ ka̱n bikɛ da̱a̱k kä ciɛ mal ni da̱a̱n. Kɔn ti ca ni kiɛ kä problem ɛ cieŋ wec ɛmɛ mɛ cɔal kä Canada mɛ te ni thi̱n. Lar kɛ jɛ ji̱ ni tɔ̱ te kä Jubɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö la ni but kɛ talking. Ca ni kuɛn one by one. Jubɛ kɛnɛ ŋa̱t i̱ a ji̱ Jubɛ. Ni tin da̱k kɛ ɣɔw kɛ ni tin te raar. Ɛ kɔn dee ɣɔw tɔ. Ɛn tämɛ bi lɛ tëë dääk kä nɛy tin te kä Jubɛ. Mɛn ci tuɔɔk ɛn ci lät kä nɛy ci wä lan kä media. Dɛt yiey kä lɔŋ ɛ caŋ da̱a̱ri kɛ nɛn in ci nɛn kɛ ɣöö ɛn ɛ lɛp ɛ video da̱a̱ ram ɛ ruac kɛ ji̱. Diɛw ɛ jɛ cia tak in kɛ ɣöö kɛ kɛn kɔn nɛy tëë. Kɔn ɛ nɛn ji̱ ni kɛ lip puɔ̱n ɛ dee kɛ kiɛr ɛmɛ naan wa lät kɛ thaak dhiec. Kɛ ɣöö kɛ kɛn kɔn nɛy tëë ruac pan. Ji̱n a mɔ mi ciɛ thiec ɔ. Kiɛ, okay, ciɛ ɣän. Sorry. Brother. Kɔn nyit ti ri cäŋ ci nɛy ruac. Duŋ dhɔaran ɛmɛ tëë ni ti ciɛ gäp, ti ciɛ la rɛy yieen kiɛn ɛlɔ̱ŋ. A jɛn ëë kuŋä lɛ nɛn pan ëë ba na ben jiök ɣöö yɛn pal rɔɔdun piny. Kɛ ɣöö tëëkɛ rieet ti ci cuɔth. Dhɔran mi cɛ da̱k ɣɔn tämɛ. Dhɔr in cɔal i̱ Nathɛr. Te ni ti jiäk pɛnydɛ muɔ̱ɔ̱r, muɔ̱ɔ̱r kä kɛn ji̱ dhɔran. Tin te rɛy dɔɔn tɔ̱ Nathɛr tin ca tiɛc ciɛn cua̱th. Kä ci bi lo̱c ciɛn ikiɛn tin te nyuur wi̱i̱ yiër kä group yɛy. Ɣän nyam ëë mɛ la niɛn inyuur ëë cä niɛn päl ɛ wi̱c luaak gua̱a̱r ja̱a̱n kä wa̱a̱n diɛŋ ruɔ̱ɔ̱p. Ɛn te gaat dämaar tekɛ thi̱n. Dhɔra min cɔal dhɔra min kua my family, my own family. Tëë ni kä wa̱a̱n diɛŋ ruɔ̱ɔ̱p kɛnɛ wec in cɔal Ka̱n Ka̱n. Kɛ kɔn te ni kɛ two country. Ɣän nyam ruac kɛ ji̱ mɛ ɣän nyi cieŋ kuek nyi tiɛ guɔl. Dhɔra min te kui̱ yiër wec in cɔal wa̱a̱n diɛŋ ruɔ̱ɔ̱p dhɔra ɣän nyam ruac kɛ ji̱ mɛ. Jɛn te dhɔra thi̱n te family dee thi̱n. But kä ɣän pi̱i̱ la pɛnydɛ. Kɛ Nathɛr tëëkɛ ji̱ dhɔaara mëë ci ɣɔw da̱k tëë ji̱ dhɔaara ti ci ben thi̱n. Cäŋ ni kɛn ji̱ dhɔaara cikɛ ben thi̱n a Nathɛr mëë ci nɛy da̱k kä Pibor. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ci nɛy wä thi̱n ci nɛy wä kä Nathɛr. Cäŋ ɛ rɔ bi ji̱th kɛ mëë ci na wä thi̱n thil kɛn ji̱ dhɔaara kɛn kɛ wä thi̱n. My brother pay ɛ ben wä thia̱k ɛ gua̱a̱mɛ kɛ ko̱r rɛ ci South Sudan da̱ŋ ni kɛ 2017. Jɛn ëë wi̱i̱ ro̱l buny kɛ rɔ bi ji̱th kɛm. Te nɛy kä Nathɛr mëë ci dhɔra kä Pibor mëë cɛ da̱k. La lɔcda dööŋ a ɣöö Nathɛr thilɛ ram leny thi̱n kɛ ɣöö ciën dee nhɔk bɛ da̱k. Ɛ thɛ kɛn ɣööm kä ŋa? Bi puɔr ɛ päth ɣööm. Right now ɛ thɛ kɛn ɣööm kä ŋa? Pi̱el jɛ pɛny. Kä jɛn wec in ku la tɔ̱ɔ̱ŋdan in te kɔn thi̱n in cieŋ kɔnɛ. Mi ca ben däk in tämɛ kɛ mi kui̱c nɛy luɔtdɛ. Cɛ kulɛ ben päl. Ci nɛ ciɛ ɣän ciɛn nhɔk. Kɛ ɣöö ŋän lo̱k ɣöö bä ruac kɛ raan rɛy tɛ̈kädä min jak lɔcdä ja jiɛk bä ben kä live video gua̱a̱mɔ kɔn ji̱ la kɔn ruac. Mëëdan lɛ ni ya jiök yɛn. Problem ɣa̱c ɣöö ɛ kumɛ. Kɛ ɣöö ca yiɛth piny ala kumɛ ɛ gua̱ndɛ. Yɛn ɛ ti kɛ yɛn ji̱ wec. Mi wa na ruac ji̱ run. Ala pua̱nykun. Cuɔ̱ŋ ala ɣöö kɛ yɛn caapni. Kɔn na̱k kɛ ni caapni ti ca nöŋ kumɛ mi ɣa̱li ti ciɛ kɛ yɛ. Kua yɛl ben cieŋ jiäk. Ci kumɛ dun cɛ ben wi̱c. Tui̱t yɛ bɛɛt. Ca yɛ wä nyɔk kɛ nöŋ ɣa̱li ti ciɛ kɛ yɛ. A jɛn ruac ëëdan ëë la kɔn ruac jɔɔdɛ. Ɛn tämɛ ci ruac ben kac taarä cia wec kɛɛliw kap ɛ kui̱ny ni. Cia wec cuɔr i̱ ɣa̱c ɣöö ci ben lar i̱ ɣöö nɛnɛ ŋäran ŋäran ɣa̱c ɣöö. Ala ɣöö tɛɛr ko̱r gaat dhɔaaran naŋ yɛn kɛ ko̱r ala ji̱ kumä. Jɛn tiar kɛ cieŋ. Ala ɣöö nyieny ni kumä ni da̱rɛw. Ɣän bä lat i̱ gɔaa brother min ci lɛl. Ciɛ puɔ̱ny ni ɣän nyi kiɛ riɛk yɛn ruac ni kɔn kɔn ji̱ ko ɣän thil ram dhual a jɛ. Jek in ci jek video ni kɔ mi daan ɛn guic kɛ. Jɛn bä nyɔk kɛ lät di kɛ jek. Rɛy tääkädä. Ciɛn dual kɛ ruac kä ciɛn dual kɛ ko̱r. Kä ciɛn dual kɛ mi raan derɛ lät kä ŋä. Ruacdu mi ciɛ kuɛn cɔl ni i̱ ja̱a̱ŋ. Kɔn ni ti ci ruac. Cu nɛy ni rɔ rɛydun yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö wä nɛy cieŋ wä nɛy da̱k. Wä nɛy kamdun yɛn gal walɛ wä nɛy da̱k. Brother cieŋ ram mi dee thiay puɔ̱nydɛ ɣän puɔ̱nydɛ nɛmɛ. Cä kɛ ɣer ma position. I̱ dee jek rɛy ja̱a̱ni. Ciɛn a dee ka̱n. Cä kɛ lo̱k. A cäŋ a raan i̱ jiök aŋä wa tëëkɛ la̱t mi kɛ yio̱w ti wa käm ni kɛ baaŋ kä Jubɛ cä dee wä thi̱n. Kɛ ɣän ŋa̱c jɛ tɛr. Yɛn gaat dhɔaar a ku yɛn wec lia̱a̱p ɛn ɛn ku nɛy gaak. Gaat ti tin gaak kɛ ji̱ ta̱kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö yɛn wä gua̱ny ni rieetkun rɛy nyinikun ti lät yɛn kä. Kɛ ɣöö ji̱ ɣaac ɣöö kɛn ji̱ ɣaac ji̱ jäl kɛ kɛɛl. Ɛn in gul yɛ rɔɔdun cɔl yɛ rɔ kɛ mi ŋäc yɛn ɛ kɔn i̱ ciöl kɛ ni ji̱ problem. Ci nɛy rɔ̱ da ben yuɔr kä ɣöö nɛ nɛy cia nɛy jiök kɛ yɛn gaat kɔ ti ɣa̱a̱li ti jäl nɛy kɔɔrun kɔn manikiɛn. Gul nɛy kui̱ci cia jiɛɛn cia wec kuany lual thɔɔni di̱i̱t ɛmɛ ma ram mi ci te kä ɣa̱c ɣöö cia kap kä ɣa̱c ɣöö. Ɛ ci nɛy ŋa̱c. Brother, guici ni duera ci duer mi di̱i̱t ni jɛn ciɛ lat. A cieŋ lɛn ni nɛy lɛ jiök tomorrow. I̱ ɣëë i̱ ciɛŋ raan ɣa̱c ɣöö i̱ ɣöö nɛnɛ. Yiëŋ ɣän mä bäthin aŋa bi believer. Ruac in ci kuɛn jaŋä media guɔmɔ. Aŋa bi believer. Kä kɔn ni iti ti ci ma ji̱ ɣa̱c ɣöö te aŋa bi believer. Thilɛ ram bi believe. But kɔn dhɔran cɛ jɔɔc i̱ däk i̱ yɛn. Kɛ thuɔ̱k ba lat. Ma gual cieŋ däk a da̱k a jɛ ɣöö nyieny ni kum ni da̱rɛ wä jɛn a gul jɛn a gual a lat kɛ ji̱ Jubɛ. Ci nɛ nhɔk la ni yɛ ba bä näk ni ɣa̱l kɔ ti ti nyuurä. Cieŋ gua̱a̱r tëk mɔ bɛ kɔn naŋni. Tëk mɔ kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Gua̱a̱m bɛ kɔn naŋ thi̱n bɛ kɔn naŋni. Min ku yɛn cieŋ tɔr kɛ ɣa̱c ɣöö mi ci thuɔ̱k mi ca thuk kä South Sudan. Ɛ ca riɔr cɛ thuɔ̱k cieŋ ni mɛn ca liŋ a ji̱ kɛ kueth kɛ na. Ti thɛr nyɛ luaak. Ciɛ lar nɛn yɛn nyi na thɛr yiaŋ na thɛr banɛ loc kuäthä. Kɔn i̱ ti cikɛ kɔn yiaŋ. Mi yɔ̱ŋda ni ɣöö nɛnɛ ci nɛ lar nɛnɛ ca ɣa̱c ɣöö ca nööŋ rɛy dhɔaara. Thilɛ permission mi go̱o̱ri i̱ kuäth raan kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n la ni kuäth ni wän i̱ yɛ puɔ̱ny ɣän nyɛ kiɛ kuäth yɛ all the time. Mi ciɛ jɛ kä kuäth yɛ la ŋa kuäth ala kuäth ciɛ bɛc puɔ̱nyda. Kɛ ɣöö thilɛ kueth mi te jɔ̱ɔ̱r mi tëë kueth mi dɔ̱ŋ mi ci tim. Mi bi lɛ wä nööŋ mi bi ɛ ben kuɛth kɛ jɛ, go ahead. Thilɛ problem kɛ jɛ. Thilɛ permission mi go̱o̱ri. Kɛ ram mi la permission a go̱o̱ri kä jɛ ɛ ram mi luthi. Mi cia kueth ni wän. Mi bɛ tey ala ɣöö nɛnɛ i̱ ci nɛy ɣa̱c ɣöö bi kɛk. Cieŋɛ panɛ tɛɛr kɛ ko̱r dhɔra kä Nathɛr thilɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ti te ko̱r. Ɣa̱c ɣöö nyieenyɛ gua̱n dhi̱i̱k kɔ te nyieenyɛ thi̱n ɛ cɛ nyieny kä kuany luath dhɔl. Mi da̱k kɛ dhɔra kɛ jɛ a yäc kɛ nɛy ta̱a̱rä kɔn nɛy tin ci te kɔr ɣa̱c ɣöö wanɛ cuɔt kä mi ci nɛy go̱o̱r. Cɛ dee te ci nɛy ciötdä kɛk. Mi jɛn ɛn bia kueth kɛ jɛ thilɛ kueth te jɔ̱ɔ̱r wän. Ciɛ puɔ̱ny ɣän nyi kiɛ lɛn ilɛ lan ni nɛy tin kɔ̱ŋ tin ken mi kueth. Ciɛ ken yɛn kɛ mi kueth yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɛn ɣöö ba yɛ kɛk. No̱o̱ŋɛ nɛy tin jäl kɔr ɣa̱c ɣöö kɛ ɣa̱c ɣöö jälɛ kɛ yuan ti ŋuan thäri jiɛn ti tëë thi̱n. Min la ja no̱ŋ ɣöö nɛnɛ ba ben kɛk la ja no̱ŋ nɛɛkun. Tin bä ben mess up rɛy nyin nɛɛni diaal. Kɔn Nathɛr ɛ dhɔra kɔn diaal. Mi tëë ram mi kap jɛ kɛ mua̱th mua̱th kɛ nɛy ŋa̱c ci nɛy dee nhɔk. Dee ran ruac jɔɔdɛ. Ji̱ ram mi ci jiök ɔ forgive him. Ciɛ ɣän bi ɛ forgive. Jɛn jiäkä jɛ thilɛ mi jiäk mi cɛ la̱t. Mi dee forgive kɛ jɛ. Kɛ kɔn ci mi jiäk la̱t ɔ. Kɔn ni tëë ruac pan ɛn ɣöö pɛl kɛ ni jɛ i̱ ba wä lät kä duɔ̱ɔ̱r. Gul ni kui̱c kä riet tëë kual a lat pan ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛnɛ ji̱ ɣa̱c ji̱ i̱ cier kɛ ji̱ kuan kɛnɛ ji̱ buɔyni i̱ la jäl kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö ɣän ga̱a̱cä ɛmɛ kua̱t te yɛn tämɛ. Mɛn dee ni wä mat kɔn i̱ ji̱ Jubɛ dee raan ni member family ɛ mi ruac kɛ ŋä. Ciɛn dee mat kɛ jɛ tiɛɛk ɛ kumɛdiɛn mi wa̱rɛ i̱ dolɔdɛ. Ci nɛy dee mat. Cäŋ ni pa̱ny kɔ mi yɛn i̱ ti̱ni kɔ dee nɛy kɛ da̱a̱k. Kɛ ɣöö te nɛy ko̱r kɔn jɛ. Ciɛn dee bɛ nhɔk kä bɛ thik rɛn kä bɛ kä bɛ liŋ. Ɣän thilɛ mi di̱i̱t mi latdä kɛ jɛ ɣän jiäkni lɔcdä la ɣän ɣän ram mɛn ca kulɛ puul. But ci raan wä tääni la ɣöö jɛn i̱ kɛ kɔn ci moc kɛ riɛk tɔ. Kɔn i̱ ti kulɛ pa̱a̱r i̱ jɛ cakɛ ben tääni la ɣɛn mini. Kɛ kɛn kɔn i̱ diaal tëë ci ruac. Kɛ kɛn kɔn ci kulɛ ben tääni la ɣɛn mini tɔ. Brother, min daan ciɛ lar nɛnɛ. Yɛn bä i̱ wanɛ rɛy lätni kɔn. Lät kɔn cikɛ bi la̱t ni diaal. Lätkun ɛn tämɛ bia wä thi̱n ala yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɛmɛ pay yɛn kɛ kumɛ South Sudan bia pay kɛ jɛ ala ji̱ ɣa̱c ɣöö. Cikɛ bi la̱t kɔn diaal. Ŋäc ji̱ ruacdan kɔn gaat in cɔal i̱ gaat duany. Ɣän la go̱o̱rɛ jɛ bä thuɔ̱k mi ben a luɔc thi̱n tomorrow la go̱o̱rɛ ba la̱r raan. Ji̱n mi ji̱n bi ben com ni na mi naanɛ ji̱n com ni na kä ci ben däk ni jɛ dhɔran. Kɛ kɔn ni tin jäl kɔɔru ni wen ti ci mɔ a ji̱ ɣa̱c ɣöö tin jäl kɔɔru ni wen. Ka̱n a ŋa̱c bakɛ luɔc jäl kɔɔru kɔn diaal. Duŋ mi nyoth ni rɔɔdu la ɣöö ji̱n mi bär baŋ nɔnɔ ciɛ ji̱n kuäär mi ca lar yɛ ji̱n kuäär ŋuɛ̈tni. Thilɛ ram dee ruac jɔɔdu. Ni ɛ ɣän bä thim mi dee ko̱r rom. Mi rom kɔn ɔlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ŋän ɛ ɣän kuäär community ɛ. Mi tëë ko̱r nɛɛk ciɛn kɛ ji̱ mi la ruac kɛ ji̱. Ɛ jɛn i̱ jak lɔcdä ja̱ jiäk. Kä jɛn i̱ ciën ɛ dee nhɔk. Ɛn ɣöö dee kuäär mi la kuäär ŋuɛ̈tni kɛ ɣöö dee näk. Kɔn paani ni ji̱. Ɣän cien bi la lar i̱ ɣöö be careful. Kɛ ɣöö thilɛ mi bä la lat kɛ kui̱du lɔ̱ŋ. Kɛ ji̱n cia raan kumä. Kɔn ruac nɛy kɛ ji̱ la raan community ni wän. Mëë gak kɛ nɛy pan ɛ kɔn ji̱ tɛ̈ raan ɛŋu yɛ mat kɛ kɛ mɔ. Okay, mi cia ku wä mat kɛ ɣöö mat Nathɛr na kɛ ɣöö kɛ yɛn gak Nathɛr cia gɔaa di wä kuth ci nɛy gak. Ci nɛy gak kɛ gak di. Ciɛ puɔ̱nydɛ cä riet ti jiäk cä kɛ lat. Cieŋ ka̱n gat i̱ ka̱n kɛ lɛ kueth bä cä kɛ la̱r yiet bɛc bɛc kɛ kui̱du. Ɛn tämɛ ci rɔɔdu ben, ci rɔ ben nyuɔ̱th nɛy kä media. Ku nɛy lɛ ben nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ala nɛy ti simple. Cɔl nɛy ja̱a̱ŋ ɛmɛ go̱o̱r yɛn wä. Kamdɛ kɔn gat luaak i̱ thil ram biɛ da̱a̱k. Nath ɛ di̱t ɛ brother. Mi cia jal kɛɛl yɛn gat luaak dee nɛy rɛ lɛ wä jiäk raradiɛn i̱ jäl nɛy kɛɛl kä jɛ. I think ku grow kä Nathɛr. Ŋäc yɛn ɣöö Nathɛr ɛmɛ tëëkɛ ti ci tuɔk thi̱n la tëëdi. Ciɛn tämɛ mɛ ciɛ wɛt ɛ way dhɔran nɔ. Banɛ rol ɛ bum ɛ tetdɛ tämɛ ɣöö banɛ loc dup kɛl. Cɛ bia ɣän kä ruaadä ma̱a̱ ram mia piny. A gɔaa ni ɣän ram ɛmɛ mɛ la li̱p kɛ ruacɛ. Ko la raan min jäl kɛ ŋa̱ ŋäc. Ciɛ na tɛ̈. Tëë nɛy ti kɔ̱ŋ tia̱a̱ piny. Ti min ci rɔɔdu ben nyuɔ̱th kɛ. Bi kɛn ti buɔ̱m buɔ̱m latdɛ bi gɔaa ni ŋäram ɛmɛ. Kɔ nyin kä la ka latdɛ yɔ cä kɛ lat cä thuɔ̱k thi̱n. Ba gaŋ ni rɔɔdɛ kɛ ɣöö cien bo̱o̱th thi̱n. Bi rɔ jiäk nɛy ti bi ja̱l kɔɔru. Ɛn tämɛ. Ka̱n a ŋäc ji̱ bi guic ni riɛk mi mɛ guic yɛn mɛ yɛn ji̱ ɣaac ɣöök kɛ ji̱ Jubɛ. Kɛ kumɛ Kiɛɛr. Diɛ wä jɛ bi ti kɔ̱ŋ bikɛ giŋ, bikɛ guic ti bi liŋ. Kɔ ji̱n ci rɔɔdu ben ko̱n i̱ wi̱i̱ kuäär. Diɛ wä jɛ bi ti ŋuan bikɛ liŋ. Kä ruacdu mi naan in ci lat. But ɛn jiök ni ji̱. Ɛn ɣöö kɔn cu nɛy guic lɛ ɣöö kɛ kɔn moc kɛ problem tɔ. Yɛn gat luaal lɛw. Tɛmɛ ciɛ ku thuŋ la̱r gat luaal lɛw ciɛ gɔaa. But bɛ tɛɛ ni ti kɔŋ ti bi riet kiɛ liŋ ti bi puɔl ɣöö. Ɛn bɛl ni ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ mi ciɛ guic. Kɔn nyidi. Niaŋ ji̱n ti kɛ ŋuɛn ti la jäl ji̱ kɛɛl ti la ruac kɛ ni nɛ te na rɛy rikä. Mi ken i̱ Facebook du mi ken i̱ mi ci rɔ jiɛk puɔ̱n i̱ ci Facebook du ciɛ lɛp. Di raan jiɛk yɔn i̱ kä a ruac kɛ ŋak ba ben kuënɛ kä lany ruac mɛ ci lat ciɛn go̱o̱r kɛ ɣöö te nɛmɛnɛ te nɛmɛnɛ. It's better than ɣöö ci rɔ ben ko̱o̱t kä media. I know ŋa̱c jɛ ji̱ dhɔaaran i̱ yɔ ba ben guic ni te latdä kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kä riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bat ciɛn kɛɛr. Kɛ ɣöö duundä la latdä. Lar jɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydä la luɔth ɛn ram mi luthä. Kɛnɛ Kuoth Nhial ɛn cak na ca nɛn kɛ kumä. Kɛ ɣöö thil ram nyan kumä. Ɛ kɛn la luɔth ɛ tɔ. La ji̱ a lar ɛ duundu min ci lat. Lat ni ji̱ thuɔ̱k, brother, ɛ ɣöö dhɔran ci macdɛ mɛ ley ley mɛ ciɛ Kuoth. Ba kɔr ɛ luk ɛ ley ley ɛ bi ŋuan ni ŋäramɛ. Kɛ ŋän ciɛn kɔn a ciɛn a luɔkä la duundä la ɛ lat ji̱. Bi jiö cä lo̱k a ciɛ cu te ciɛn ɛ go̱r ɛ ŋui̱ kä ciɛn ɛ bi lɛ go̱r. Kɔn ci nɛy ɣät, kɔn nɛy tëë ci ruac pan. Ci nɛy ɣät kɛ ɣät mi di̱i̱t kɛ ɣöö mi bi bɛ lat nɛy, bi bɛ lat wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö ji̱n pɛl i̱ ji̱n kucɛ lɛ lɛl ciɛ la diaal lɛl ciɛ ruac i̱ nɛy ti te kä Africa. We are smart. Yɛn nyi di tin ci luääk ciɛ kɛ Nyandɔ̱ɔ̱ŋ Gatwec, yɛn ɛ Nyabilɛ Kɔŋ. Ca nyan i̱ ɣöö nɛnɛ ciɛn lo̱k ni ɣöö dee luäk duɔ̱n i̱ dee liŋ. Ba ram ɛ kuäär. Kɔn kuäär ku la ruac kɛ jɛ kɛnɛ nɛy la thuɔ̱k. Dee yɛn guic i̱ pɛny dee peŋ nikɛ. Kɔn i̱ ti la kuäär chapter i̱ kä Nathɛr. Kɛ kɔn lät kɛ yio̱w diaal tin la̱t kɛ tëë la̱t kɛ rik kɛ kɛ lät kɛ ni ala puɔ̱ny kɛ kɔn wäkɛ thol tɔ ni ɛ kuan a thil la tekɛ nyuurä bä kɛn ben jek ni kɛ nyuurä. Wi̱i̱da gua̱a̱mɛ kä Canada. Kä kɔn jiɛn thol na tɔ. Kä community ni tin la kua̱r tɔn kul a la te läni kɛn. Mi ka̱n nɛy la thuɔ̱k ɛ kuäär mi jɛn i̱ kuäärä. What do you think? You guys, kä bee rɔɔdɛ ben ko̱t kä media kɛn ɛ go̱r ba lat. Bee bɛ la nɛy. Ɛ wee na mi kɛ yɛn kual ɛ yɛ raar rɛth pɛk gua̱thnikun ni te yɛn thi̱n. Kuɛ thilɛ kuɛ. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ Yɔp a wen nɛnɛ ti mi di̱i̱t mi ci nyi Kiir a la̱t kɛ ɣöö la ja tuɔɔkä. Ba ben yuɔt dee naath gua̱a̱mɛ ba wɛk a ca lar. Kä ram mi lätdɛ jɛ tet ŋäcä. Ɣän dee jiökni ji̱ gan ma kanɛ ci maarun ciɛ ku thuŋ pik thit. Yɛn ɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Gatluak Lɛw ci maarun ciɛ pik thit ciɛ lar ɛn Gatluak Lɛw cɛ liŋ. Ba riɛk tëëkɛ ji̱. Duŋ mi ciɛ la nɛy ni wal kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö ɣän kɔn i̱ ɣä kɔn ji̱ kumɛ thilɛ ram dee thok dee lɛp ciɛ ɣän puɔ̱nydä kɛ ɣän ciɛn ŋal jiäk ni cuɛy ti leth leth ti ca thɔl jiäk ni mɛ cɔal kɛ nɛy yiaŋ. Ciɛ ɣän ram la jiäk ni gua̱c ɛ kac thi̱n yɛ luaŋ diar la lar kɛ nuääri. La tiɛɛt ɛ dup tin jäl kɛ ŋa. But ci nɛy jakä ba bi nɛy ben simple kä media guɔmɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy rɔɔdɛ wä yuɔr kä mi kui̱ nɛy luɔtdɛ kä ji̱n ku nɛy puul. Kɛ ɣöö kɔn jɛ kɔn kɛ ji̱ jäl kɛɛl tɔ. Ɛn tämɛ mɛ ciɛ lar ka̱n a ŋa̱c brother. Mi tëëkɛ mi latkɛ kɛ ciötdu ka̱n a ŋa̱c bä thok nɛnɛ mɛ lɛp thi̱n kɛ ɣän puɔ̱nydä. Mi cɛ duundu nɛn kä kɛɛl a la duer a la lar a duer a la lar kä kɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ duer lät kä rɛw. Mi ciɛ nɛn ciɛ duɔ̱ɔ̱r mi latdä cä loc kä rɛw luɔtdä ni jɛ. A cieŋ bi a ŋuɔ̱t a bi wi̱cdɛ yäk. Luɔtdä ni jɛ. Rɛy tëëkä dee duel latdä jɛ kä kɛɛl kä ruaadɛ. But ciɛ duerä. Cä cuɔth rɛy kä mi kuäcä. Ɛn ɛ jɛn ɛn bä ruacdä. Ci thilɛ gua̱a̱ mi di̱i̱t mi bä wä thi̱n puɔ̱nydu ji̱n gan ma kanɛ. Ci dee mi jiök, I'm sorry. Kɔ ɣän a ji̱n buɔthä kɛ dep. Mi buɔthä rɛy muɔth mi kuɛcä gua̱a̱ŋ wa̱thi̱n. Kɔ ram mi la jiök i̱ sorry ɛ ram mi ci duer duer. Ɣän mëë ruacä pan pay ni ɣän kɛ ram mi ɣän nɛnɛ nɛmɛ kuäär gan kɔ. Ɛ dämanda mi tɔt. Cia dee bi näk ɛ te ni thi̱n. Ɛn tämɛ cɛ bän ta̱a̱n ala problem kä nɛy. Li̱eŋɛ jɛ tha̱a̱ŋ nath ɛ wee ɛ gua̱a̱ ɛ thilɛ mɛ bee bɛ lueŋ ni na riɔr ni gak. Thilɛ ram ci gak. Ruac ni na. Ciɛ ɣän thilɛ ram ci gak kɛ jɛ. Ruac ni ɣän kɛ gak di bɛlɛ ni kɛ. Ko ɣän cia yɛ dee wä gör gua̱thnikun ti cia rɔɔdun tɔ̱ thi̱n ti cia nyuuth thi̱n. Ko thilɛ yɛ duer rɛy dhuaaran. Ciɛ kulɛ kui̱c tëëkɛ mi yɔ̱ɔ̱c rɔɔdɛ. Ciɛ duŋ Gatluak Paŋuɛl. Cɛ kui̱c. But one thing ɛn bä lar yɛ ji̱ dhɔaran ni ji̱ kuany luath thɔn. Ala ɣa̱c ɣöö mɔ luk yɛn kɔrɛ kuɛr kuɛr nɛnɛ mɛ gul a jɛn. Kɔn i̱ ti te kä wac wäl ti ca ni gul puul gul a jɛn bet kɛ nuääri diaal. Ni ɛn nɛy tin kɔn ɛ la rɔ a cuŋ kä mac wut. Gul a thar kä mɛn cuŋ kä rɔ kɛ jɛ gul kɛn tha duɔr a ŋa̱c. Kɔ ji̱n ci ram nyieny yɛn ci a del wä luäk din. Ɛn thar kä ma biɛt kɛ wec kɛɛliw mäni Lɔw. Ku la ɣöö ca jiäk ɣöö kɛn ji̱ Nathɛr ci kɛn ku lar ɛn ɣöö community Nathɛr kɛɛliw ya kap kä ɣa̱c ɣöö ɛn tämɛ wä nyieny ni government. Kä ɛn kumɛ mi nyieny ɛn ɛ wec mi ca kap ko̱r wec kumɛ kä. Thilɛ ram mi la päl kɛ ca gat mi tɔt päl kɛ ca ram mi di̱t päl. Bia kui̱c ɛ ɣöö cia kumɛ thɔɔth thokdan ciɛ moc kɛ cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Bia kui̱c ciɛ moc kɛ cuɔ̱ŋ. Ma min jiac kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ jiac kɛ jɛ i̱ a simple thing. Mi ji̱ ram i̱ smart. Loc ni jɔk liŋ kɛ gɔaa ɛ bikɛ rɔ ma̱a̱ny. Kɛn tin ca lat ɛ ka̱ŋ. Tɛm bia lat kɛ ruacdun lɛ yɛn a lar nyi kiɛ riet dictator nyinkun la liɛŋä. I'm not a dictator, but I'm smart. La guɛcä mi la ranɛ mi bi raan riɛk dee wä jiäk tomorrow la ran a lar mi dan nyi kiɛ lar. Ban min bi ŋa̱c bi raar dhɔr mi ken yɛ tiŋ a gɔaa min bi̱i̱kɛ. Kä ci ŋuäkdu ci yɛ yieen dɛl ci yɛ yieen dep kɛ rɔk. Mi ciɛ bi tiit a gɔaa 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 bi yɛ yieen a ŋuɔ̱ɔ̱du ɛ bɛ dɛk. Kɛ ɣöö wa kueth ŋä thiaŋ kɛ ɣöö cä lar ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋa̱t kɛ ram mi ca yieen duel grade 12. Ba yɛ thol yɛn kua̱r ɣa̱c ɣöö bia thiek kɛɛl. Ɛn tämɛ cia ram kɛl. Gua̱l i̱ go̱r kɛ reason. Ken i̱ lar nɛy thuɔ̱k. But ɛn tämɛ bi gatdä ku wä a lar jɛn a ɣöö naŋ a rɔ rɛy riɛk kä kɛ tet. Ɛ mi wëë jiɛn cieŋ bi ɛ jiök a ɣöö ci gɔ̱r a walɛ la dec. Ko̱o̱m mi wi̱i̱ ko̱r ɣa̱c ɣöö mɔ kä Nathɛr ci thuɔ̱k ciɛ dec. A cäŋ dɛn la gat dämaar i̱ run bä jiök yɔn jiök ɣa̱c ɣöö kä. Thim mi naŋ a thi̱n. Luɔtdä ni jɛ. Puɔ̱ny Nathɛr mɛ yɔ̱ŋ rom ko̱r ɛ wäri di mi tëë gat dämaar mi cie yɔ̱t kä dee jiök i̱. Yɔn ɛ kuäärun kä a la ŋa̱t i̱ general wun kiɛ ŋa̱t i̱ kiɛ kuäär military dun. Biɛ yɔt kä bia ruac yɛn bɛ yɛn aŋ gua̱a̱ bɛ yɛn aŋ gua̱a̱ naŋ ji̱ thi̱n. Ciɛ ŋ gua̱a̱r ji̱ kuany lual thään. A lar yɛ. An tiɛ kɛ riet mi nyɔk kɔn riet kɛ kɔn run tëë kɔn. Mɛ jiɛn wut ɛmɛ. Mɛ cɔali Kɔaŋ Col kɛnɛ Gatɣöth Gatkuɔth. Kɛ Duet Tut kɛ Cuɔl Gäkä. Mɛ jiɛn kɛ tëë mi ci kɛn a lɔk a ɣa̱c ɣöö ci na gaak, ci na gaak, ci Gatɣöth cɛ wec wä nöŋ kumɛ cɛ wec däk. Ŋäc yɛn ɛ dhɔr mi la dhɔrun mi dhɔr guur in dap kɛ ji̱ thi̱n. Mi jiök ji̱ ca i̱ go̱o̱r thi̱n. Ca lar i̱ cäŋ ni ɛn puɔ̱ny ni nyɛ kiɛn a dee pɛt ɛ bä dɔp. Mi ɛ dämaar i̱ nyieny ni i̱ kɛ ɣöö pen ɛŋä ɣöö bä ben dhɔra dee ni nyieny kɔn jɛ. Ba duer ga̱a̱ni kä ruaadɛ kä rua min bɛl kä ruaadɛ min ciëndɛ mi mat kɛ kɛ. Ɛ ɣöö ca gaat kɛnɛ män ca kɛ dee näk. Ɛ jɛn i̱ lo̱kä kä ruaadɛ kä kɛn i̱ go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö cieŋ i̱ go̱o̱r kɛnɛ. Kɔn cieŋ ci dee ben näk ni ji̱kɛ kɔ thilɛ ram dee i̱ ben jek thi̱n. Kɔ go̱o̱r ni jɛ dhɔrun ca i̱ dee lo̱k dhɔrun mi lo̱k kɛ ji̱ dhɔrun. Ci ti gɔk ji̱ ram ciɛ kam at peth. Up to you. An ca lan a ji̱ ram ji̱n ɣä di nyi kiɛr ɣä di ni rɔɔdu. Ko mi ji̱n nyiir yɛ puɔ̱nydä puɔ̱nydä ca lat yɛ kä media guamɛ. A la kueth cieŋ ciɛ kueth ni kɛ kueth ya jɔk ci lɔcda jiɛ kueth rɔɔdiɛn. La la rɛ ɣɛn puɔ̱nydä mi ŋɔŋä ɛ mi te dhɔrä guamɛ. Ci mi tekɛ rat diɛ raar gak i̱ ŋä kueth yɛ lɛl yɛ di. La ɣä di ni rɔɔdu kɔ bi mɛɛt kɛ ji̱ kɛ tin latdä. You hurt yourself. Kumɛ dun mɛ ma la yɛn a lo̱k ca kɛ gɔ ɣa̱c ɣöö bia rɔɔdun dee ŋa̱p kɛ jɛ. Ɛn tämɛ yiac kɛ jɛ yiec yiec ji̱ kɛ guɔ̱r kɔn ni kɛ tɔ. Riɛk ni ɣöö bee bɛ näk ni pa̱ny nath tin ku la gaat ti nyin ti yɛn kɛ manikiɛn kɛ gua̱nikiɛn kɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Ɛ duŋ mi kɛ pɛn kɛn pa̱nykun yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö thok dänɛ mɛ ciɛn dee lɛp. Mëë a nɛɛkun jiäk kam mi kam South Sudan ɛ nyieny wuni thi̱n thilɛ mi dee la̱r. Kɛ mi ci kɛn jiäk kɛn wuni Sudan ni kɛn wuni Nuääri i̱ ba mi thil duɔ̱ɔ̱p mi thil cio̱o̱k bi na tɛɛr raar kɛ jɛ ba wä luk bɛ wä guut. Bɛ wä guut gua̱a̱m mi wi̱c juɔ̱ɔ̱c. Ɛ mi go̱o̱ri kɛ. Thilɛ ŋu thi̱n. Ni tin tiɛmä kä South Sudan kɔn lo̱kä ni gaat tëë ca bör piny kä Nathɛr. Lo̱kä ni gaat ti na̱k kä Pangak, lo̱kä ni gaat ti na̱k kä everywhere kɛ manikiɛn. Mi kɛ pua̱ny wuni ciɛndɛ kɛɛr kɛ ɣöö mi ciɛ jiäk i̱ bi kumɛ mi ciɛ kumɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Kulaŋ Tɔt. Mëë la dëëcni la kɛn bä ba ɣɔk ben cam nakä det nath. Ɛ wa cuɛ wä bä kac dɔɔr cuɛ wä ɣöth jiɔ cieŋ cuɛ rɔ ŋuɔt dɛlɛ. Mi yɛn i̱ ca kɛk. Kɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi thil ŋa̱t i̱ mi thil mäc. Mëëdan kumɛ a thil i̱ mëë go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ŋa̱t i̱ ɛn kumɛ a thil i̱. Thilɛ ŋa̱t i̱ thilɛ riey nhial. Riey nhial ɛ jɛn ci rɔ jiɛcä. Riey nhial te macdɛ thi̱n. Te mac riey nhial thi̱n, te mac everything ti thi̱n. Thilɛ kumɛ mi wa ca kɛk. Mi la macdɛ wa kɔak kɛ cieŋ kɛ yiaŋ ba dee kɛ wä kɔk kɛ bɛl. Yɔ ca ben wee kɛk jɛ ba na kueth kɛ jɛ. And this time cieŋ a jɛn puɔ̱ny gatdä mi jɛn i̱ wee thi̱n dee jiɔ wer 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 nääni kɔn. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n la thiŋi mi lätdi duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kɛn kɛ jɛn duŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ go̱o̱ri ni country. Ɛ mi la nyuuri bi rɔ jac. Ɛ bi gua̱a̱dɛ bi ɛ kɔn go̱r bi gua̱a̱dɛ bi ɛ kulɛ ŋuɔk ko̱r. Kä ji̱n mi ca yuk ŋuɔk ko̱r raan. Ɛ ci raan ɛ ku tuɔɔk ji̱ ciɛ mɛ tuɔɔk kɔni jɛ kɛ Nuääri. Tuɔɔk kumɛ South Sudan jɛ bɛ Nuääri bɛ kɛ pär kɛ näk. Kɛ gak kum kɛ gak nɛɛni da̱ŋ rɛw. Bat ram mɛ tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Dee rɛɛ ku ben go̱o̱r ɛŋu bɛ lɛl ɔ mɛ cɛ ku lar bɛ rɔ puɔ̱n ma ku kɔrɛ ku macdɛ tool ɛ ley ley ba nɛ diɔk wä jiäk ba ruɔp piny yɛ wa ca kɛk. Duan kɛ ŋa̱t i̱ duan kɛ Nuääri. Ala generation Nuäärä duan jɛ one by one, one by one, one by one. Yɔ ca wee kɛk jɛ bɛ tɛn i̱ ala kueth. Thilɛ luɔt lɔk jiɔm. Ma dɔ̱ŋ mëëdan kɛ ŋän lökä kueth rɛy tɛkädä mëë ɣän gat. Mi nyieny ŋäraŋ la ŋa̱c jiäk a nyam tɔt mɛ cu wi̱c nath bä kä kueth lɔk jiɔm. Ɣän a lat ti ri yɛ wa ca kɛ lat kä näk kɛ na. Ciɛn dhɔr mɛ ci bän dak a ci ca. Hello. Sorry, ca ŋa̱t i̱ dee ca gäk. Tämɛ ɣän bä video dee bä gäk. Nyin gan ma kan ram yɛ jek video ni kɔ ti pan kä jɛ bi nyɔk mi liŋ yɛ. Brother, min ci nɛy cuɔth thi̱n. Ci lɔcda cɛ tɛth kɛ ji̱. Jek ni jɛ ji̱n ci lɔcdu tɛth kɛ nɛy. I̱ cakɛ kamdun däk yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö kä kɔn ci lɔcda tɛth kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ci nɛy rɔ̱da wä yuɔr i̱ cuɛ ni ti kui̱c nɛy ri a thɔl kui̱c nɛy kɛ ri nɛy ciötda wä la̱th in rɛy muɔ̱th. Ɣän bi ruacdä bä cuɔ̱ŋ. Thilɛ gua̱a̱m mi di̱i̱t mi bä wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Cɛ gua̱a̱. Ci ɣän a ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ji̱n. Ciɛ ji̱n kuäär ŋa̱tkä. Ciɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n ciɛ ji̱n kuäär White Army. A ji̱n, A ji̱n kuäär ɣa̱c ɣöö mi cia mat yɛn diaal ɛn ɣöö nɛnɛ bia wä cuɔ̱ŋ kä ɣa̱c ɣöö bia nyieny lä dec. Kä cɛ gɔaa. Kua di̱el kɛ jɛ. Ci nɛy diaal ni ɛn jɛn ɣän ɛ bä kɔmdä ka̱n bä niɛn ɛ bä tiak today. Ciɛn rɔ bi nyɔk. I̱ tëëkɛ mi bä la̱r. Mi tëë kuäär ɣa̱c ɣöö mi dɔ̱ŋ mi ŋa̱t i̱ tëë kuäär White Army mi dɔ̱ŋ mi bi lɛ jɔɔc kä ɣän bä lɛ wä ja̱l kɔɔrɛ. Kä mi ca an thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ. Ey. Ciɛ ɣän bä kɔmdä ka̱n. Ko kɔn i̱ ti ci nɛy päl in yɛn wur nɛy kɛ mɛn dee yɛ luäk. Thilɛ gua̱a̱c ci nɛy go̱r. Leny nɛy ni ɛ wutdun ɔ guur yɛn ɛmɔ. Puɔ̱nydu ciɛn bi la̱t ni jɛ ji̱ ŋäc yɛ. Ɛmɛn ci nɛy la̱t. Ɛn tämɛ mi ci nɛy ti go̱o̱r kɛ ni ɣa̱c ɣöö kä. Ey. Bi nɛy kɔmdä ka̱n bi raan tɔ̱ɔ̱c. Bi lät ku la̱t yɛn ɛ gaatku. Mi ɣöö cɛ da̱k ɛ Nathɛr bi ram ɛ ciɛ man ɛ naŋ gua̱a̱ bä kɛ naŋ thi̱n. Ciɛ puɔ̱nyä nyiɛ kiɛɛr ciɛ mari däk ɛ wec kä mɛn cɔal i̱ Tuɔr Marup. Te tha̱a̱ŋdiɛn kä Wa̱a̱ndiɛŋ, a tha̱a̱ŋdiɛn kä Tiɛɛk Wuɔl, tha̱a̱ŋdiɛn kä wec mɔ cɔal i̱ Gambɛl. Ro̱ŋ kɛ thi̱n gɔw kɛ. Biɛŋ kɛ nɛy tëë ci da̱k kä Nathɛr ba rɔ la̱th kun gëënikiɛn bikɛ wä te thi̱n. Bi ram nhɔk wä kä Ka̱n bɛ wä kä Ka̱n, bi ram nhɔk wä kä Tuɔr Marup bɛ wä thi̱n, ɛn ram nhɔk rɛy cieŋ kä Wa̱a̱ndiɛŋ bɛ wä thi̱n kiɛ Tiɛɛk Wuɔl. Canɛ gɔw. Kɔn ca na dee ja li̱w naath ɛ ya päl mi cɔal i̱ la bin la loth lät kɛ morning bi rɔ ben kiɛk piny kɛ meeting. I̱ tiɛɛk ɛ wec mi däk. Yiɛn in i̱ jiaac kɔ kɔn i̱ tëë ŋäc Nathɛr. Can gɔw brother ani bi tɛɛ mal video dɔ̱n ɛmɔ liŋɛ agɔaa. Dɔ̱ŋ bi kɔn rum ni rɛ jam kɛn ɛ ɣöö kɛ kɔn gaat Nathɛr i̱ ban wä rum kä Nathɛr. Kɛ ɣöö ɣän thilɛ mi rom nɛy kɔn ji̱ ɣa̱c wee, ɣa̱c wee jɛ jiɛn thi̱n wal. Thilɛ mi rom nɛy. Niɛ ɣä la wakɛ kɛ ɣöö tëë mi la kɛn bɛn nyɔɔt. Mi thilɛ mi nyɔɔt kɛn thilɛ mi dɛŋ anaŋ kä jɛ. Ani yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal te ciɛ guic tɔ dee yɛ jiök thank you. Ruacɛ mɛ kuënɛ jɛ wut ɛmɛ cɔal ɛ Ka̱ŋ Makan ɛmɛ. Ɣän la gat diaal yɛ ruac kɛ ciɛn bä apologize kɛ ɣöö ŋä latdä kɛ ŋa̱cä ŋuɔ̱t dä ruacä kɛ gatdi kɛ ɣöö mi wëë ŋuɔ̱t na kɛ cap ni ti ri̱i̱run bä ŋuɔ̱t ɛ gak kɛ. Ɛ ɣöö pan dee cu bap ni kɛ kɛn diaal kɛɛl jiɛm ɛ ca lar bä ɛ ɣöö mɛ rom kä mɔ jäl kɛ kɛɛl kɛn diaal. Thil ram bä apologize kɛ jɛ. Kɛn diaal mäni ɛn kuäär wecɛ mɛ ni la lar ni jɛ yɛ ci nɛy te thi̱n ji̱ ɣa̱c ɣöö jäl kɛ jal yɛn kɔn kɛ kɔn ji̱ wec. Täämɛ ɣän i̱ canɛ gɔw gatdi kua dieel kɛ duŋ dhɔaaran yɔ cia luäŋ kɛ ɣa̱c ɣöö. Okay. Bi kɔn wä nyuuth thi̱n ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ. Kɛ ɣöö ca bi la pek kɛ ɣöö kumɛ mi cik duɔl luäŋ canɛ gɔw. Ɣän yɛ jɛn ta̱a̱ yɛ mal yɛn nuɔ̱ɔ̱rä, bye bye. You have a good night.